Yavuze ko atanga undi muntu mwitirana. Yes. Jewe uwo batazira vumilia tawe yote nabisembeza musukuma nisazimani kabagora agati katezwe n'Imana kadero kwa ngo yabagadorongo bishamba nateze mukanda winda mukanda wabige mukanda batamakazi mavuta yabige mavuta batamakazi kugira bagire mu buringo wacu haleluya nzo kuvumbija musizo kuvumbi kwagwa alikuwa ni musani wa Giheta Jazz Gitega umusana atagira manoti hama rero nkabo wabanyumvise kwizimbonera kure mucowe kushirako kwizimbonera kure niko mani urumva imbonera kure cyangwa imbonesha kure yes abatamakazi ndabanezererwa nabakanezererwa rero baca bagira umubiri nk'uwo wanje mani inkumi nazo zimbonye nizishobora kuryama zitabonye umusani batazira bugyundeke tabu yote ndabisemberetse ya musukuma nisazi Imana ikabagora gati katezwe n'Imana kadanirwa n'umuyaga dorongo bishambara byaye ubundi umugore wabyakira gute yumvise inkumi zitakubonye zidashobora kuryama mani arabinezererwa cyane kuko Reka suri fata kanya ndabaramutse bakunzi ba Sunstars TV mwese mwahisemwo gukurikiranira hagufi ibiganiro tugenda tubategurira mugahitamwo Sunstars TV nkimbonesha kure mubona mworaba no munsi mu gihe tuzi ko urubuga rwa YouTube hari imbonesha kure nyinshi cyane zigiye zitandukanye je muriko murumva nyita Unstoppable CC Hit Promoter niyo mazina abapampe banyita ariko ndakutse ko mama na papa bagiye hamwe basanga banyise Hitimana Siriac niho umutima wabo wogira kanyamuneza gutyo barabinyita hano kuri screen za telefone yawe canke televiziyo yawe canke laptop yawe ndetse canke desktop yawe bivana naho uri kuradukurikiranira wamaze kone ko turi kumwe n'umugabo w'icyamamare umugabo azwi ko ari umugabo wa mbere afite uruko bagabiza gwirabura umwirabure yuzuye hajya benshi bakunda kuvuga ngo yisiga imivyiro ariko ni kasanzwe asa n'umugabo azwi ko afite izina rirerire cyane ajyanditse kuri ya makaye twahora twigira ko kera afite ibidubu twavyitse ibikubi byo kuzura imbere n'inyuma reka tumakanya idondore ariko baradukurikira mwakaze bro jewe ni musani wa Gitega Giheta wo batazira nkishika ugyundeke tabu yote ndabisembereza ya musukuma nisazimani kabagora agati katezwe n'Imana kadayenwa mu yagadorongo bishambara byaheze mukanda winda mukanda wabigeme mukanda wabatamakazi mavuta yabigeme mavuta batamakazi kugira bagire umubiri nk'wacu haleluya zokuvumba ijambo sizokuvumba kwagwa alikuwa ni musani wa Giheta Jazz wabona perezida umugabo yirabura urugabo gwirabura nyene nkuko kwanje mu mbona rutagira amafaranga rugoma gwitembera muji gusa ari no beef na mutu yani atangorane n'umuntu afitaniye naho nofungura je ku bwanje ngoma nimerewe neza uwo batazira nkishika familia tabu yote nabisembeza ya musukuma nisazimana ikabagora agati gatezwe n'Imana kadane umuko wa n'umuyaga dorongo bishambara byaheze mukanda winda mavuta yabige mavuta batamakazi kugira bagire umubiri nk'wacu haleluya man yawo ukikura avuga amazina ya yes ego nari nkivuga amazina yanje nayo niyo yandanze muri Gitega so oreka bugyundeke tabu yote mavuta y'abakecuru n'abigeme tugushimire cyane ariko kandi twibutsa yuko abariko baradukurikirana wifuza kugura canke gushaza guproteja gushariza kugura gushariza guproteja telefone yawe hari iduka rimeze neza cyane ryegukira Sunstars ni Sunstars shop ni ngaha imbere ya Betere Hotel imbere ya Betere Hotel hari iduka nziza idandaza amatelefone yose ya Tecno, Itel, Infinix ndetse kandi n'ama pochette n'ama blendage n'ibindi byose amashargeur ameze neza nahandava atari muri iryo duka ubwo rero reka tubahe ikaze kugira ngo mwipfuza ibyo byose ndabarangiye ahantu ho kubigurira naho kuri Sunstars shop kugira ngo mubandanye muteze imbere imbonesha kure yanyu ndetse n'igisata cyanyu na company yanyu ya Sunstars
hariya buryo ndeke ndabona wafitiye amaso cyane ego ubwo nta kantu wumvise nakumvise star nakumvise amatelefone nk'ayo matelefone by'ukuri ndumvise abantu bakeneye kugura agatelefone nta handi atari muri Sanistars shop nta handi atari muri Sanistars TV Sanistars shop pana muri Sanistars TV muri Sanistars TV ni ibiganiro bimeze neza nk'ibituriko turabaha ariko muri Sanistars shop uhagurira telefone ya Tecno Infinix Itel ukahagurira amapochette agiye atandukanye amabrandage atandukanye amashargeur n'ibindi byose bijanye n'amatelefone turi imbere ya Hotel Betel ni kuri RN16 kwibarabara rya Rutana turabana neza na reception ya Hotel Betel ariko nkanda kwibutsa yuko kuri izi nimero mubona ngaha hasi murashaka kutwandikira cyangwa mukaduhamagara ni WhatsApp hama nimba ari pochette wifuza cyangwa ari blendage wifuza cyangwa charger imeze neza cyangwa telefone tukayigusanza aho uherereye nuko dukora mudu nubwo mbona ikihari agaje tubona no gusaba imbabazi ndetse no gusaba imbabazi abo twabwiye ko twakukoresheje ikiganiro bakirinderane gishika ariko ntibakibone twigeze kuzana uno mugabo kuri no televiziyo tumukoresha ikiganiro ariko ntibyashobotse mu tubabarire abari bakirindiranye gishika murazi ko ivyuma bidasezerana Maimade twasanze kabisa sound itameze neza duhitamwe kubihagarika kugira ngo dusubire kubakorera ikindi kiganiro kimeze neza ariko no mugabo yarafise modu kabisa yarafise modu ariko nibaze uko igituma modu ngira ngo yagabanutse no munsi no kwabonye no munsi inyuma ya kamera hari umuzungu ego mani usanga uri muri babandi bavuga ko abazungu bajyana yes mani namubonye umuzungu kubera ivyo numvise ariko avuga ngo hayo do I am a friend byose bica birananira naje kubara nizi ikirundi nacensanga we twovugana nawe umenga uri umurundi mani hama rero ubu muzungu yangoye ariko icyo namushimiye cyane nuko nabonye twenga cyane n'umuntu kwera ameze neza cyane n'umuzungu mwiza n'umuzungu atomoye umuzungu ari kuri tayi ndiko ndamuraba vraiment yampimbaye ariko nagize ubwoba cyane muje kunyakira mbonye muri kumwe n'umuzungu niyumvire imuzananye n'ijya motokari yanyu mani nabonye umengo mugomba munjane kunjya kubera narimenyereye kwigira mu motokari abazungu niho rubamenyereye oya vraiment nababonye twicaranye turi mu ijya motokari cyane nibaza ko mugomba munjye ariko shisa ahantu mbona mu mpaye kino kiganiro niho natanguye kwiyumvamwo nicyo gituma wumva nagize ubwoba Tiyo rero n'abatayumvisa amazina yanje uyasubiremwe mani ngoma ndayasubiremwe mani je banyita nkishika uwo batazira vumilia tabu yote ndabisembeza musukumaniza zimani kabogora agati gatetswe n'imara kadengo n'umuyaga dorongo bishambara byaze mukanda winda mukanda wabigeme mukanda batamakazi mafuta yabige mafuta batamakazi kugira bagire umubiri wacu haleluya zo kuvumba ijambo sizo kuvumba kwa ariko ni musani wa Giheta Gitega jazi wabona perezida ego nayo kweri muranyumva cyane abaza kumbona abari hirya no hino n'umusana tagira amanoti kweri ego imbonesha kure yacu barayiraba muri Australia barayiraba muri America barayiraba Europe barayiraba mu bihugu byose bya Afrika no kuvuga irabwa kwisi yose uyumva gute uno munsi urosa kajya kuguha ko kwidondora kuko isi yose ikumva ayo mazina nazo ko atawundi muntu mwitirana yes jewe uwo batazira vumilia tabu yote ndabisembeza ya musikumanisa zimani kabagora agati katezwe n'Imana kadero ko nuko yabakadorongo bishambara tyeze mukanda winda mukanda wabige mukanda batamakazi mavuta yabige mavuta batamakazi kugira bagire mu buringo wacu haleluya nzo kuvumbija musizo kuvumbi kwagwa alikuwa ni musani wa Giheta jazi Gitega umusana tagira amanoti hama rero nkabo wabanyumvise kwizimbonera kure mucyowe kushirako kwizimbonera kure mani urumva imbonera kure imbonesha kure mani je mumbabarire kuko sinize mwe numva muvuga ibintu imbonesha ego imbonesha kure mani ubu naza natagura kubimenya hama rero bashoboye kumbona barashobora kwiyumvira tujya musani atagira amanoti batazira vumilia tabu yote ndabisembeza musikumanisa zimani kabagora agati kateretswe n'Imana kadaheruka n'umuyaga dorongo bishambara byaheze mukanda winda mukanda wabigeme mukanda batamakazi bafuta yabigeme bafuta batamakazi kugira bagire mu buringo wacu haleluya zo kuvumba ijambo sizo kuvumba kwako arashobora kunyiyumvira ko akavuga tujya musani kweri atagira amanoti no shobora kumukorera kugira nawe
ashobore kugira icyo akoze atera imbere muri ibi biganiro. Jero mfise ikibazo kimwe kandi vraiment ndashaka kwinyishura neza uri poze utambeshe ego amatwa nsumira urafise umudamu ndashaka kumenya rero mu gihuri rya mbere n'umugore wawe akakubaza ati ubundi witwa gute musore widondoye gute agishika mani jewe twarahuye ndamubona ari umukobwa mwiza afite kandi afise akabiri kirabura nk'uko kwiwanje umudamu wanje afise akabiri kirabura nk'uko kwiwanje mugawe urazi ko abantu b'abadamu afite abadamu murazi n'aba yirabura bafise akabiri yuko muresha wumva uryohewe cyane hama ndamubwira nti jewe uwo batanzira bujundeke tabu yote ndabisembeza musukuma n'isazi agati gatetswe n'Imana kadaheruka no muyaga dongo bishambara vyenze mukanda wenda mukanda wabigeme mavuta yabigeme mavuta y'abatamakazi kugira bagira umubiri wacu haleluya niyo mazina nayiko ndamubwira amaze kunyumva gusa yaratwenze aca banza yicara hasi arafukama mani maze kumubona afukamye shavuga nturavyemeye vrema uti ndagushizemwo hama mbona aravyutse n'igishika cyinshi aca arampobera bana amaze kumpobera nari umusani afite nk'abariko barambona nk'ubu uwo batazira bujundeke vumira tabuye tudabisembeza musukuma risanze Imana ikabagora sirari imeze nk'uko sinebwavyiwe nk'uko narakagabo akasani gato niko ndaraba acarambona arangwa mu nda numva aracakiye Imana maze kumva cakiye naciye numva ndyohewe numva kweri ko amaze kunkunda amaje namubwira ariko ngomba kukuvyara kwa abana b'abahungu n'abakobwa ivyo yimubwiye uwo munsi nyene uwo munsi nyene acaravuga ati Imana kandi caramubwira nti jewe dushobora kumpeba kuko agenda umusani arambaza ati izo mpuzu wambaye waziguza ngahe caramubwira nti muri iyo minsi yahera nari nambaye agashati naguze 105 ego cyane n'agapantaro nambaye 102 man ariko ubu hariyo besha cyabiyumvira ngo rujya rusari tubonye batanzira bujundeke tabu yote ndabisembereze nyamusukuma n'isazi Imana ikabagora gati gatetswe n'Imana kareriko no muyaga dongo bishambara vyaheze ati yambaye impuzu zizimvye oya yinambaye muri ko murabona akana kaguze inoti ya 2 man 2000 francs agapantaro nako mani nakaguze inoti y'icatanu nahoze cyatana kagasana ko nakaguze igihumbi mwijabe Imana rero ariko benshi bacabona umengo naberewe bagaca biyumvira ngo mfise amafaranga menshi ariko nta mafaranga afise ndi musani wo muri Gitega ego atagira amanoti batazira bujundeke various fara kabwera sena pakura na pakurara muraraho yoyi gitimbayi baby ego je vyukuri kandi hariho benshi bashobora kwiyumvira muraraho yiho igitimbayi afete baca biyumvira ngo ndumutimbayi oya zindi umutimbayi urumva njyama nk'abatimbayi kuko ntacyo mfise ntacyo njyamanye bro yes rero sasa ego umunsi wa mbere ndakumva uri kuvuga ayo mazina nari nzi ko ari ibintu waborotse biramaze gushika ukagenda ahantu bisaba ko wandika imyidondoro yawe je ntivyigera bibaho ku mpamvu je mu mutwe biri mu mutwe kuko naho twohura ari mwijoro cyabure ku mutaga uno munsi mwiyandike amazina wewe bihora bishika kiyandika ayo mazina horo yandika gute mani je ndoshobora kuyandika mani oya si kese yo gushobora kuyandika ahoraja ku gipapuro kingana gute igipapuro je ndiko ndanabaye amazina yanje ushobora nko kugura nk'ikaye yose ukayiherezamwo mwayo majambo yanje yose kukubera urumva bujundeke tabu yote ndabisembeza yamusukuma risanze Imana ikabagora agati gatezwe n'Imana kadaheruka no muyaga dongo bishambara vyeze mukanda winda mavuta yabige mavuta y'abatamakazi kugira bagira umubiri nk'uwacu haleluya nzokuvumba ijambo sizokuvumba gwagwa ariko ni musani wa Giheta jazi Gitega Muremera akona kacimbiri abumva aho mvuka baca bahamenya ari ikintu numvise ngo nyamusugumwa n'isazi nyamusugumwa n'isazi nyamusugumwa n'isazi yes kubera iki wiyise gutyo kubera nakuriye mu bihe bigoye mu buzima bubi nkura ntafise abavyeyi papa yapfuye mfise amezi angana nko kuri 2 mawe nawacafa mfise amezi 8 yes cyambaho gutyo rero
ndezwe n'abantu camba mwubwo bukenero niho nitazira ati nyamusukuma nisaza Imana ikabogora rero ari ikindi kintu numvise ngo mavuta y'abafana mavuta y'abademu n'amavuta y'abakecuru y'abatamakazi afete y'abatamakazi yes y'abatamakazi n'abakecuru babaho y'abatamakazi kugira bagire umubiri nk'uwacu urumva rero abatamakazi batakubonye ntibashobora ku abatamakazi ndabanezererwa nabo bakanezererwa rero baca bagira umubiri nk'uwi wanje mani inkumi nazo zimbonye ntizishobora kuryama zitabonye umusani batazira buryo ndeke tabu yote ndabisemberetse ya musukuma nisazi Imana ikabagora gati katetse n'Imana kadanirwa n'umuyaga dongo bishambura byaye ubundi umugore wabyakira gute yumvise inkumi zitakubonye zizashobora kuryama mani arabinezererwa cyane kuko kandi uri kuramucamo noneze afite sindamucamwo gusa bararyoherwa bambonye nawe ne turi kumenya iyo twagiye kujyana hiti nkaka nkiyo nagiye kugura akabenzi iyo mwagiye kujyana akabenzi yani akabenzi kujyana hiti yes rumva twagiye kugura akacupa ko kabare baje tugura akabenzi kamajana 5 narose na turose nk'ahantu agazabona ngutu manzi tiko turaza baguma bahamagara ngo mavuta y'abademu yes nanje nkaza numva byukuri nawe naza yumva bimuhimba koko uranezererwa kuba bakwita amavuta y'abademu abademu badashobora kuryama batakubona onyere nk'ubu unahajya mwankuye mwabibonye abakobwa bariko barandamutsa cyane bere benshi bariko baragira ubwoba yuko bwamujaye kuko waruzanye umuzungu mani bariko bagira ubwoba yuko banywaye kunjya baza gusubira kuronka amahoro ari kunshikanya y'ajya ahantu n'ijya modoka yawe naje nagize ubwoba mukunda kuba muri kumwe cyane n'abakobwa ubwo niho warabishika karenga ibigo ugasanga umugore wawe wamuciyemo yes mani oya kurenga ibigo ndavyanka cyane gusa hariho abakobwa benshi bashobora kumbaza nk'icyo giharo nkabwarikiye by'ukuri mani ndubatse ivyo bintu zishobora kubikora kandi bakaca banahura muga bakabona utuntu ndabagirira utuntu turyoshye cyane two kubatwenza bakaca baryoherwa cyane bagatuma mbaho cyane niri nkishika niri jambo nkishika ryatumye rindanga mu gisagara cya Gitega abakobwa benshi hajya mwankwe mwumvise ko bamamagara ngo nkishika wo batazira buryo ndeke varia sifara kabwera sira pakura na pakura rumva ngishika nibaze ko horo ubona abandi bantu kuri televiziyo hari televiziyo bari bwigeruca yes oya no kuri ahubwo ubisanze gute Sunny Stars TV uyibonye gute Sunny Stars TV inde ngo Sunny Stars TV bana urumva jewe ndaye mu bisanzwe nara numva muri ko murabivuga ngo Sunny Stars TV nara numva mubivuga rero sirebwa bibone kuba mbonye rero mukorera kuri Sunny Stars TV ndumva Sunny Stars yes subiramwe twumva Sunny Stars ndake yo ivyo rero byongora kubera mwe mwarize ibifaransa mwarize ibifaransa muri ivyongereza je nanje man oya era ndakwereke nkishika no kuvuga kugira ngo abantu baze bakomeze badukurikira bamandanye batura hari akantu bafyonda kitwa subscribe kugira ngo dushize ko ikiganiro we waragafyonze ucubu wa mbere kukibona babwire rero bafyonde subscribe kuri Sunny Stars TV bafyonde Sunny Stars TV aho rero bamaze gufyonda Sunny Stars TV baza guca basanga umusani batazira buryo ndeke tabu yote ndabisembereza ya musukuma nisaza Imana ikabagora agati gatezwe n'Imana kadanirwa n'umuyaga dongo bishambura byeze mukanda winda mukanda wabigeme mukanda wabatamakazi mavuta yabigeme kugira bagire umubiri nkwacu haleluya nzokuvumba ijambo sizokuvumba gwagwa ariko ni musani wa Giheta jazi Gitega urumva aho bazoba bafashije cyane bamaze kumbona bazotume bumva baryohewe hama bashobore ku birashika bakaba bafise ubushobozi nababwiye ko ndumusani atagira amanoti hama barashobora kumbona bakagira icyo bashobora guterera kugira mbandanye noshobora kugwiza ibiganiro bazoze barugurura baraba kwako ka Star TV asante sana so oreka buryo ndeke tabu yote mavuta y'abakecuru n'abigeme
tugushimire cyane ariko kandi twibutsa yuko abariko baradukurikirana wifuza kugura canke gushaza guproteja gushariza kugura gushariza guproteja telefone yawe hari iduka rimeze neza cyane ryegukira Sanistaz ni Sanistaz shop ni ngaha imbere ya Betere Hotel. Imbere ya Betere Hotel hari iduka nziza idandaza amatelefone yose ya Tecno, Itel, Infinix ndetse kandi n'ama pochette n'ama blendage n'ibindi byose amashargeur ameze neza nahandava atari muri iryo duka. Ubwo rero reka tubahe ikaze kugira ngo mwipfuza ibyo byose ndabarangiye ahantu ho kubigurira naho kuri Sanistaz shop kugira ngo mubandanye muteze imbere imonesha kure yanyu ndetse n'igisata cyanyu na company yanyu ya Sanistaz. Hariya buryo ndeke ndabona wafitiye amaso cyane. Ego. Ubwo nta kantu wumvise. Nakumvise star. Nakumvise. Amatelefone nk'ayo matelefone by'ukuri ndumvise abantu bakeneye kugura agatelefone. Nahandi atari muri Sanistaz shop. Nahandi atari muri Sanistaz TV. Sanistaz shop. Yes. Pana muri Sanistaz TV. Muri Sanistaz TV ni biganiro bimeze neza nk'ibitiriko turabaha. Yes, ariko muri Sanistaz shop uhagurira telefone ya Tecno, Infinix, Itel, ukahagurira amapochette agiye atandukanye, amablendage atandukanye, amashargeur n'ibindi byose bijanye n'amatelefone n'ahandi. Turi imbere ya Hotel Betel ni kuri RN16 kwibarabara rya Rutana turabana neza na reception ya Hotel Betel. Ariko nkanda kwibutsa yuko kuri izi nimero mubona ngaha hasi murashobora kutwandikira cyangwa mukaduhamagara ni WhatsApp. Hama nimba ari pochette wifuza cyangwa ari blendage wifuza cyangwa chargeur imeze neza cyangwa telefone tukayigusanza aho uherereye. Nuko dukora buryo ndeke tabu yote. Ndagushimire cyane ndakwifuriza kubana nyumererwa neza aho uherereye. Muragize neza nanje ndabipfurije mugira akazi keza. Hama muzosubire mutwiyumvire ko kugira ngo muze kuraba abantu bamerewe nabi mwabonye ho mwankuye niho muzosubira kugarukira kunsanga. Hama habaye ndabashobora kunkenera ndashobora kubaha n'akanime kanje ka telefone uwo batazira buryo ndeke tabu yote ndabisembeza yamusukuma risazi imana ikabagora gati katetswe n'imagada nuko n'umuyaga dorongo bishambara byahize mukanda winda mukanda bige mavuta batamakaze kugira bagere mu muntu wacu. Haleluya. Inomero yanje 67 43 38 24 abo barashobora kundondera ndashobora kubitaba ku mwanya mugire ibihe byiza. Asante sana. Yes.